yatıyorum, ben bir vızıltı duyuyorum. Öyle suratımda bir vızıltı geziyor. Sonra ben battaniyeyi aldım, kafamı içine koydum. Ona rağmen abi arı vız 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 hala içeri nasıl girerim diye kendi kendine mücadele ediyor, kendini bitiriyor. Diyorum ki içimden, git kardeşim bak orada Derya var, Pascal var, etli metli adamlar. Bizde ne uğraşıyorsun? Vücudumuzda 2 gram kan yok. Git onlara saldır. Yine arkadaş dinlemiyor. Babacım git diyorum, işinle gücünle ol, git diyorum. Ondan sonra baktım abi olacak değil. Bir kalktım, ne göreyim? Bizim arı vız vız vız. Dedim nasıl geldin? Nereden geldin? Dedi vız vız, seni buralarda bırakır mıyız? Yarışmalarda kuvvetlenmen için Egebal yiyiniz dedi. Ve bir kavanoz bal bırakıp nimetini sevdiğimin memleketine geri döndü kardeşim.